Dyma'r olwg gen i, dim gen i, byddwch chi'n falch o'n gwybod. Cerdd eitha hiraethus mewn ffordd am ddyddiau coleg draw. Dyn nhw'r ydych yn meddwl, dwi'n meddwl ffocwr o yn ardal Cates a Tafarn y Maci yn y Salisbury Road? Worthing Road? O, tawaith. Dyma Woodville Road. Ni oedd yn adeg ar y strydoedd hyn, a hitha'n bwrw hen wragedd a ffyn, a finna darlith am 2:45 yn meddwl am ddim ond amdana chdi. Doedd bwys am y dyddiau am fynd ac am fod wrth helu cawodydd dros Woodville Road. A'r hogiau i gyd yn y maci yn pnawn, traethoda yn wag, a'n gwydra yn llawn. A heddiw a hitha yn hwyr ar ddyllun dwi'n ôl yn y gongol, ond rhywfaint yn hun yn sbio drwy'r ffenast a'r stiwdant yn hel cyn y ddarlith ola o dan yn barel. Yn sŵn y glaw, mae ei lleisia nhw'n bell, ac mae Woodville Road yn gwybod yn well. Fyddi di ddim yno, a thrwy'n wydyr sy'n llawn, mae'r maci yn wag, ar ei bod i yn brawn.